Dawqtaq ma yawnyir-or, yawqha navluf guiqlanq ma de. Tiqyamq yur-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf mawf mir-a aerlawq. Jarlif ardeuv nga laer nar-aq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 1 18-aer nae 25 lafkhoer heugar anr-eu mae. Heugar anr-eu khoer lafkhoer nar, aqjeq garkawv lar laer nar, ngar tiqpov gui ma aerlawq. Yawnyir 18 lafkhoer, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 1 18 lafkhoer laer taq mae. Yeqsur Kali daefle-euq-aq garkawv-aq heulof-aer mae. Aqyawf-euq aqma Maqli-aq, Yorsaev-anr danqdzaq ir-eu gharduq ngaeqcawq caev taq-euq mae. Aerkhawf, Maqli-aq, aqyawf aqyawfnyaf oer maqbar ni mirnae, muiq-eu minav-aer laer nga lawq. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae zaq caevler-euq mae. Zaq caevler-euq garkawv aqyawf ha yawqha siqnya-eu mae. Yorsaev-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Maqli-euq myavpyawq narmaer cawvni aqyawf maqjanr mawf-eu mirnae, aqyawf-anr maqbi siq-aer ciqcurni ghawqcaev ma laer noeq-euq mae. Khoerlof-aer sharnoeq luf-eu aryamq-anr aqyawf yufma ma-euq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer heulof-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf jawrgar dovle-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Daqbir-euq aqli Yorsaev-or, Maqli-anr sanqdanq dzaq-eu garkawv taqnoeq shaq. Aqyawf zaq caevler-euq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae mae. Aqyawf aqli tiq li ciq taef-a. Aqli khoerghaq-anr Yeqsur laer nawr myanrnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqli khoerli-aq, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrhaq deuq-anr iqbax lafkhoer kakhof dovnaeq taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heukawv navma mar nar 25-anr keuvni yagui mae. Aerkhawf nae gar keuv guiqdar nae taq ma lawq. Aerkhawf iqnan heugar tafler-awr nae Jarlif heudeuq lafkhoer haw-awr nae garkawv uqdzan taq mawf mir-a lawq. Aqjox taqle laer nar, Yorsaev-euq nuima laer lof taq nae ghaq yurgeuf ma. Yorsaev-euq nuima, gar Jarlif lafkhoer boftaq-a lawq. Aqjox la laer nar, Yorsaev-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer boftaq-a lawq. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq baqdanae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq aqjox ghae haw aqyuif aqnyir deuq. Naqba tiq teu yawtsaq yawdawr tsawrhaq teu-aq, aqcawq-anr lavtsaq-eu, aqcawq-anr maqdaeq-eu, aqcawq-anr maqaer-eu, yawmuiq jeq maeq-eu maqngeur nar, maqmuiq-eu jeq aqcawq-anr maqtoeq maeq-eu aerlawq. Aqcawq-anr iqdaeq cae maqmr-eu, aqcawq-anr garkawv maqpov-eu, smrkhoeq maqkhoeq-eu, maqngeur-eu maqmuiq maqja jeq maqmr-eu laer heulof-aer tsawrhaq-aq yawtsaq yawdawr laer sawr ma-a lawq. Khoermirnae, Yorsaev-aq yawtsaq yawdawr mae laer gar boftaq-euq mae lawq. Nyiq jeq tiqjeq, Yorsaev-euq nuima aqjeq laer nga laer nar, taq-iq pawdzer nae beu ทำตามประเพณี laer nga lawq. Zanr kharjav-eu lof-aer daefcaw-eu, aqyawf cawq sar baw mawf mir-a laer nar, le-awr nae kawrkawr ma-aer maqngeur nar maqmuiq jeq maqjanr-aq. Aerkhawf ni-aq, Maqli-anr ngaeqcawq caev taq-euq mae laer Jarlif lafkhoer boftaq, ตามประเพณี laer nga-awr, zanr sarkhof, zanr kharjav lof-aer daef-eu laer mawr nga lawq. Yorsaev-euq nuima de. Aqjeq nga laer nar, aqyuif aqnyir kur-awr nae, mrmyawf taq-awr nae, ngar ghaq nae ngaeqcawq ma laer heu ma laer aqma awqda-awr laer, aqda uiq aqma uiq-awr laer kur nae aercaev taq-euq jeq pyeuf mae aerlawq. Smr jeq tiqjeq, aqjeq mawrlar nga laer nar, Yorsaev-euq nuima-aq, gardzaq garkawv dovlar ngae de, cawq nar beu taq-eu nar ปัญหา dovlar ngae, ไม่โวยวาย laer bof nga cawq-aq de, yaeqbawq saerlu-aer maqgur-eu de, maqngeur nar, or ngaq-euq maqgeuf nya nga laer tiq ghaq tirghaq iqdaeq cae garkawv maqpov-eu, garkawv gardzaq garkawv dovlar ngae, tiq ghaq tirghaq maqcae ni gar aertaq-euq aqjox-a lar nar, aqyawf nae aercaev taq-eu ghaq Maqli zaq caevler nga laer, zaq piler nga laer aernar, Yorsaev beu nuima aqcawq-anr maqaer naeq ni, yawtsaq yawdawr tsawrhaq mirnae, ngar ciqcurni maqbi siqni byaerle laer boftaq nga. Aqyuif aqnyir deuq-or, Maqli zaq mirnan tiqpov aer maqar lawq. Maqli teu Miqyaer-euq dawq hageuf-eu aer-eu teu-aq, maqawq aqnyir deuq-ar lawq. Yashir-eu nargawr yashir-eu garkawv gardzaq garkawv pyeuf-eu mae. Maqmuiq-eu laer sawr nya mae. Maqli nae eu laer Aqda Miqyaer-or, nawq khar lof mir pyeuf-awq laer teu-aq, haeq heugar mawrlar nga lawq. Yorsaev khawf ni-aq, yawtsaq-aer dawr tsawrhaq tiq ghaq mirnae lavtsaq ler laer Maqli maqbi siqni, aqcawq maqbi siqni, Maqli-euq maqpyawq nae mar maqbi cawv mawf nya aer khoer-aq noeqtsaq siqnya-eu, noeqtsaq siqnya-eu garkawv maqbi huiq mawf nya laer maqmawr ni, yawtsov tsov laer ciqcurni lavsav ma laer, haeq heu-aq yawtsaq yawdawr tsawrhaq baqdanae Yorsaev nuima teu-aq heulof piluf-eu jeq pyeuf nga lawq. Oeq jeq tiqjeq, aqyuif aqnyir deuq-or, Yorsaev nuima aqjox ghae lar laer nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq mirnae oeq jeq tiqjeq aqjeq pyeuflar laer nar, mqtav ghaqkhaer laer boftaq-a lawq. Yufma ma-euq lafkhoer laer aertaq, maqmae nar heugar gui nar, heulof noeq noeq jawr nae tiq aer khaeq taef yufma ma laer noeq nya-a lawq. Maqmae nar maqngeur ya nyir deuq. Aryaq-anr civ yufma nae tiqkhaq lafkhoer pavtaq garkawv aqyawf daefzir lafkhoer gardzaq garkawv jav mir-aer, Yorsaev khawf nuima maqsar-a. Aerlawq noeqshaq mae. Yawqha aqda yawqha aqyuif nyir deuq mqbi siq peuq, aqcawq-anr khawf mqbi siq peuq. Bisiq mar laer ngeur-aer Maqli-euq maeqpyawq navmaer cawv gar guv mir-aer, garkawv maqbi huiq mawf mirnae, aqjox-aer khawf ni yawqha taef noeqtsaev nae yawtsov tsov laer aqjox ghawqjanr ma laer noeq ngae tiqjawr-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-aq mqtav ghaqkhaer ghae aqyawf-euq de, mqtav ghaqkhaer ghae heugar mawrlar nga lawr. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr Miqyaer cawba nga laer, aqyawf tiqmir tiqyamq keuvlar ngae yufkhav ngae tiqjawr-aq, mqtav ghaqkhaer oe-awr nae, Yorsaev-or laer aernaeq le nga lawr. Maqli-eu nawq nae aercaev taq-euq Maqli-anr sheuqdanq ja-eu taqnoeq shaq taqguv. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nuinoeq pyeuf-eu maqnga. Miqyaer-euq baqdanae pyeufle laf, muiq-eu shawr-eu shawr Miqyaer baqdanae pyeufle jeq pyeuf-a laer taqguv laer, kawrma-aer Maqli-anr sheuq-ir-awq laer ngae tiqjawr-aq, yawnyir 20 lafkhoer gui ngae, Yorsaev noeqlar nar, Maqli jawrgar ir-awr nae sheuqlar-ir mae laer Jarlif boftaq-a. Taqguv laer mqtav ghaqkhaer cawba le-aq, nyiq jeq tiqjeq aqjeq par ma nar yawq, yawqjeq navluf de, Yorsaev siqnya ngaq-eu pov-aq, gardzaq garkawv Maqli-anr pyeufler-euq khoer-aq, aqyawf nuinoeq maqngeur nga laer, aqma aqda nuinoeq khawf maqngeur nga laer, aqyuif aqnyir nuinoeq khawf maqngeur nga laer, Miqyaer nae bi oe-euq yawsanr Miqyaer nae pyeuflar garkawv nga laer. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, heugar mawrlar tiq ma, Yorsaev ghae tur-awr nae Maqli jawrgar ir-a laer aermawf-eu tiqjeq-aq, smr jeq tiqjeq-aq, Maqli, Yorsaev-aq, Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu laer mawrlar lawq. Aqyawf nuikhanr maqgeuf ni Miqyaer-euq nuikhanr geuf nga laer Miqyaer nae aerlof-aer ir-awr nae, aqyawf Maqli-anr sheuqlaf-ir mae laer boftaq. Khoermirnae, nuima keuv lafkhoer hageuf mae. Ngaq jeq tiqjeq, Yorsaev nuima yawtsaq yawdawr, Yorsaev nuima jawrgar nar yawtsaq yawdawr tsawrhaq mirnae ngaq jeq tiqjeq-aq, Yorsaev ได้รับ de, ผลที่ได้รับ aer nga lawr. Yorsaev ya-eu jeq aqjeq lar laer nar tiq, Yorsaev-aq yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer boftaq nga lawr. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq mirnae aqjeq ya laf nar, Maqli ghawrmawr aqyawf nae aercaev taq khawf Maqli-anr aqyawf ya sheuqdanq dzaq de. Gardzaq garkawv-anr myavni dovlar-euq khawf ni-aq, Maqli-aq yawmuiq yawshawr laer yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer iqnan keuvni, aqdui-a naeq-aer jawr-eu guqdawq armur deuq, aqyawf Maqli-anr bae, aqma Maqliya laer yawmuiq yawshawr mae laer ceuq-eu iqnan keuvni. Khoermirnae Sanqpaq Yeqsur-euq arbar maqjav khawf Maqli-euq arbar yur-awr nae taev taq nae aqyawfmaf gawr ceuq-eu mae. Teumirnae mawrlar tiq ma Maqli-aq, Yorsaev-aq, Maqli-euq yawmuiq yawshawr Miqyaer sarjax yif tiq ghaq, aqyawf nuinoeq yawshawr tiq ghaq zaq mae laer mawrlar. Nyiq jeq tiqjeq Yorsaev aqjeq ya laf de, yawtsaq yawdawr mirnae Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq-anr Yorsaev ya-euq mae lawq. Jarlif lafkhoer boftaq, mqtav khaer dovler Maqli-or, Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir mae. Nawr yaq tiq ghaq caevler mae. Haeqgar mawrlar lawq, Jarlif lafkhoer boftaq lawq. Khoermirnae, Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq za-euq mae de. Smr, Yorsaev aqjeq ya laf laer nar, kakhof-eu ghaq, tsawrhaq yaq iqbax kakhof le-eu ghaq-euq aqda laer yabi kur-aq, Yorsaev aqyawf-anr bae aerlawq. Maqli ghaq taef-aer maqngeur-eu, Yorsaev ghaq-anr ghae kakhof-eu ghaq-euq aqda laer iqnan keuvni Yorsaev-aq Sanqpaq Yeqsur aqda mae laer siq mae. Teumirnae kakhof-eu ghaq aqda ya mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aermawf-eu tiq ma, iqnan jeq nuikhof aqduimaf Christmas ghae ngae, bala tiqsiq, 12 siq bala ciq-a nar, heu yamq taf nar, Christmas dzer jeq dzer laer aer mir-a. Tiqpov nav gardzaq garkawv mr gar sar gar nae khawf dov-ar nya mae. Aerlawr khawf ni taqngae de aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Yorsaev nuima lof-aer taq-awr nae Gardzaq garkawv aqjeq dovlar lawr khawfni garkawv maqbi huiq-ir ni aqduimaf lavcof nya-eu, lavcof nya-eu tiq ghaq bipyeuf lawr. Aqcawq yawdoer lar gar Jarlif lafkhoer daq aqcar paw taev nar armar paw ciqdaq lawr laer aertaq mae. Yorsaev nuima lof-aer ghae-eu jeq-anr aer-eu mae khoer. Aerlawr khawfni aqdui yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq gardzaq garkawv dov-aer nga tiqjawr ปัญหา maqbi huiq ni Yorsaev lof-aer yawcof cof laer te lavcof-awr nae daef taflef kar-eu laer nyiq jeq tiqjeq aerlawq. Jeq nuikhof yawqghaq navluf de, Yorsaev guiqlanq huiq-eu za-euq, Yorsaev yawmuiq yawjaq jeq ya-euq ngar sanq-aer yawqghaq navluf jeq nuikhof Christmas aryamq lafkhoer de, Miqyaer nuima tsaq tsawrhaq bipyeuf-awq laer, Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu tsawrhaq bipyeuf-awr nae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf-awr nae, Miqyaer-euq nuikhanr shir lof-aer Miqyaer nuikhanr shir nar, Lurkaf sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 14 lafkhoer Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq-anr nuisar of-eu jeq javluf laer aer dzeur maqlawr. Jaer tiqpov par ngae maqmya lawq. Yawqghaq navluf Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer, aqdui Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq aqjox pyeuf nya la laer nar, Yorsaev nuima lof-aer yataq nae lavtsaq-euq siqnya, aqcawq-anr sharnoeq keuv-eu tsawrhaq siqnya yapyeuf nga arlawq. Aqcawq-anr noeqkeuv-eu yawqha mawrdo taef maqngeur. Yawqha mawrdo taef noeqkeuv lawnmr-aq, Yorsaev heughaq Maqli-anr bae aqjox-aer lawr aqyawf nae khaer-eu jeq bipyeuf mae. Maqli aqyawf nae aercaev taq mirnae lawr. Aerlawr khawfni-aq Yorsaev-aq yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer aertaq arlawq. Yorsaev nuima pi-awr nae iqnan yawdaef daef-awr nae tiq ghaq tirghaq daef taf-eu gharduq, daefle-eu gharduq, Miqyaer lafkhoer de laejae-awr nae tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer, jeq nuikhof Christmas bawq lafkhoer yawqghaq navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, Miqyaer-euq guiqlanq za-awr nae, yawmuiq jawrshar dovdov-aer yawqghaq navluf laqkhaq caer caer jawr-awq laer, heumyav lafkhoer ghaq bif ma lawq. Guiqlanq ma de nyir deuq-or, guiqlanq ma.